Hello, U Tung, tu laitak Tonzang galkapten bom khia vanleng tawh cih thu om ven maw? In tua tawh kisai nang muh ziang gen diu thuzak thak khawng om hiam o? Tua bel Facebook ah tu mai in ah hong thang ngeingai in maw? Galkapte le ZRA te kipawl a Tonzang sim ding in ah galkapte na van lam pan huh ding in ah vanleng tawh bom khiat ding in ah ZRA ten lei lam pan a sim ding ci kigen e maw? Ken ZRA galkapte sung pan a ka thuzak dan a bel ZRA ten pen Tonzang sim vet lo ding ci e maw? ZRA ten Tonzang sim ding hi le ung pen ZRA galkap mahmah zong a taimang tampi tak kiom ding in ah a kizo vet lo ding hi ci e maw? Hi ciah a si nuam lo, liam nuam lo bek tham lo a gal mahmah a kap nuam lo tam lua ci e maw? Amau khasum ta cial khai cia tua khasum ta pang dan in maw? Ei mi pawlkhat in bel hih Malaysia pan a khawng i ZRA supporter te khat i thusuah khawng cin ah a gen uh pen huihbung tua pen huihbung hi lel ding e maw? Bang hiam cih leh tua Tonzang bom kikhiat khawng le nung mahmah Khalkha myone khawng tua bom kikhiat khawng pen amau CNF te pen NCA sa cho ah kipawl aih cia maw? Tua sa cho kum cin hong bawl kik uh cia CNF te khawng va kihel lo e. A thei lo bang a mial mual vial vei cia lawmte na no tua dan maw cia a bil vuhna khiat hi lele maw? Tua hi ni galkapte i bom khiat Tonzang khawng khiat cih pen amah CNF te i khutnuai mang suak aih cia maw? Tua hang hi lel nen ZRA te huhna khawng hi dek suai lo ding e maw? Bang hiam cih leh a ZRA te zong tua bang a galkapte tawh kipawl lo ding za luena nei lo e. Tun ei mi sungah ei tel, ei mite na tel theih dingah PNO te maw, Pa U, tuate bang pen luena a 10,000 a nei mawk aih cia maw? Tawh deih taka kipawl in ah tua Palawng khawng e, tate Kaya lam khawng a nawk zawh nau tuate makaih, tuate panpih man e maw? Tun a ZRA pen a tua banga ei Chin pyine sung lok zo ding zah a luena nei lo i cia Min Aung Hlaing pen a muang ngei dih lo e maw, ZRA te pen. Amau luena mahmah nei lo in i cihcih mahmah amau sum bawl hi lel in ah bengkhawn kau ding, tak singsum teng gumang ding, tua le sing tuamtuam teng India zuak mang ding a ci hi na. Tuate ciang pen tun ei mite in tel tektek ta ci e, ko lam a zong maw? Tua hi cia ZRA galkap pen nak thanem mahmah hi ci e maw? Mualkawi bek a zong duty khawng a ke nuam nawn vet lo. Tua tak a maw, Mualkawi bang a tavuan ciat khawng a taisim om mahmah ci e maw? A yang mipi theih dia a gen, a gen khian om leng i kap lum ding ci ci mawk hi. Tua zah dong a thang hi in maw? Tua hi na ei mite na thu khat peuhpeuh nupi gal gen a mawk lau gawp le mawk up gawp lo ding e. ZRA ten gal do zawh nading gal thahatna nei lo e maw? A galkap sung mahmah zong kithutuahna om ngiat lo ci mawk e maw? Tua hi na, tua banah ei mi sungah na theih ding uh ah tu laitak ZRA panpihpih le ZRA galkap sungah omte na, na makaite uh pen India gam mi a suak sinsen in Thang Lian Pau le Kham Min Thang bang pen a kitel mahmah hi na. Nidangte India kumpi na tawlanzi bang man ding in ah hi leh India kumpi na NUG bang kumpi bang sem ding ci lei gentehna tua bang in ah tua bangte tawh hong kizom leh tua lai-a na gam vua hong paito ko mi singgu le bengzuakte hong pia kik un ci leng pen amau a khut sung pan uh amau gam mi suak tai ciang pia dih ziau hi. Tun Lasu bang a piak kikna bang pen a gen uh teh Kokangte makai galkap mangte, a mat a liante pen Sen gam mi na suak mawk uh e maw? Tua ciang Sente in man ziau e, na piak kik kei uh leh na hong khah nawn lo ding cih thu hi mawk ahi cia maw? A lo thei lo a piak kik kul e. Tena zera le te bang that ding a yang gal India kumpi bang deih lo ding a hi leh tua bang ang kang thei ding ci dan. Tua i cian no zong tu laitak kimuang maw zera le galkap suam ding India gam mi khong ong suaksak ding cih kha zong khem kha mai ding e, zong suak zo kha mai ding e. Tua ahi Thang Lian Pau te lo tua a nung zui a no kai te khong maw. Ni khat ni teh na upmawh bang lo khat a tua Kokang te khong dan a na tuah khak uh leh baih lo ding e maw. Tua i ciang a amau India gam mi a suak khin a i ciang no tuate nung na va zuih nawn ding uh hi lo. I gam i lei na it uh leh om khinkhian. Gam le lei it ding. Gal le sa ah pang ning na cih uh leh Zoland a om. Tua number khat tua hi ziau. Na om nop kei uh leh no kian om. Tua mi gam mi suaksa, India gam mi suaksa, Thang Lian Pau le Kham Min Thang nung na zuih uh leh Kokangte khong a cihmawh deldel khong na theih deuh kisam maw. Tun Kachin te khong tua bang a galkap mangte tua bang na suak lo. Palawngte khong tua ra na suak lo ahih ciang a tua hi lelei. Palawngte bang amau le amau Palawng mi tuak a kisiat man khak uh hi kei leh tua Nawngchu khong teng kik zo lo ding e maw. Amau zong Taku kong san in a ko Palawng hi ung ko, ko om ung cia a kim a pam a Kachinte Siante ong hih gawp leh PDF phuaite khong ong man gawp ong hih vial cia tuaten a huh loh ciang a tua ciang a gam a sung in ZRA le te zong tua bang a ko Zomi hi ung cih tawh ong pan geu gau uh cia tun a man lian ta e maw. Hi mai ve. Pen cikmah zong la zo lo ding. Palawngte lungsim bang a tua lai bang hiah Tulsa na suan kim Palawngten ko zong om ung ci tun gen ngam ta i ci kha gen ngam tun a gen kik hia gen kik ngam lo. Palawngten a gam uh kha suahna pen ko kia bek tawh ding ding a cih vial ciang a kuaman huh lo i cia ding lo e. Tun en Zoland a i om pen Chin Brother om pen a si si ta kihel i Chinte tawh liak hi ci vial na uh e maw. Tua bang a ut lo Palawngte tun bang ciang tong a ia mi tawh a kipawl thei loh man uh a tun a gam uh khahsuah e. Tua mah bang a ZRA le te zong mi tawh kipawl nuam lo cia tun a khahsuah den ding. ZRA le te omna peuhmah bei ding zaw lai. Na mite uh, na makaite uh India gam mite India om lel hen no tawh kisai lo. Tuate nung na zuih uh leh na khiat mahmah ding uh teh. Tua pen pilna na ngah nading kisam ding hi maw. Tun NCA sa thu a bang Lian Mung Sa Kong Thong bang hang kel kik ngam ding. Min Aung Hlaing ana teng a khauh taka Facebook a gen caw khiat Min Aung Hlaing ana na teng tua ci tua ci ding ci a gen ngetnget mi tampi na muhsa a man a ui bang a luang na kik ding maw. A tua meeting a tua vai kihawmna a amah tua kum 10 cinna kibawlna mah bang ang va pai kik nuam ngam ding na ci a. Pai kik le min na o ci tak geu a gen ci tak gen di mawk hi ve. Tua i cia lawmte ina a tua bang vai thupi hun teh va pai lo ina a na hih vial cia lawmte no tua ra nang hi maw ci khaw a bom khiat su khaw kha lel di maw. ZRA le vai tawh kisai vet lo kha ding hi. ZRA le ten Tonzang tumah lau vet kiu. Ong la zo ngei lo ding, ong la leu ZRA le puak kham ding ci maw. A galkapte uh pen a makaite uk zo nawn lo ci maw. A za kham tawh a sum bek deih a, kha sum tawh cia lo cia a sum bek deih a, a sem tawh. Tua tun a zuau uh kilat pen tua nung lama bukphila CNF te gal sakhan hau tum ti video file bang te nui ven maw, nang zong mu lo ding na ia. Mu ma. A tua za hal zo hi leh bang hang Tonzang len zo lo ding na ci a. Tua te kong zuau e, ZRA le ta pen zuau bekbek, zuau bekbek e maw, huih bung bekbek tawh pang uh e maw. Tua le i tua dan ai te bel, tua bel, Min Aung Hlaing ten bel kei muh dan zom nawn khol ken cin zong mipi a dingin zong a maban deuh lauhuai toto in um keng kei muh zia maw. Kei bang bel tua bang a hong hih gawp gawp den din lam en het kei mang. A ZRA le te gum kei a a khiat hi lo le lai ciam. ZRA le te la tang thei tuan lo le in tua mi i thu thei lo ten bangmah thuthuk pipi thei lo te na mawk dung ni mawk keu in ZRA le te gum a bom hong khiat hi lo hi cih pen NCA vai a bom hong khiat hi zaw ding hi cih pen kei tungtat chet lian hi. Tua bel ZRA le pen nang na mahmah cih pen ken nak tel luai a maw. Tuni a tomin tua zah ci ni. Hi mai, hi mai. Mipite lungnop dih hi. Mipite a ding khualna i gen hi. Okay.